Good morning, kakailan. Atin na ka-record di kalman. Kapusta mayroon na nga nag-brownout. Gusto ko mga nakasagana ka record di rabi. Then later on, bigla pinmutok iti transformer diti yan mi. And brownout nga na di parbangon sa day. Yeah, I think parbangon. Napatag iti transformers, iti linya, tapno may danon iti kuryente. Iti may nga barangay. Napatag dagito tapno agbenepisyo dagiti kaduan nga mausar damot dagiti gadgets da kan dagiti raminta da nga di kuryente ti usar na. Napatag dagiti linya nga dagitoy, dagiti transformers nga dagitoy. Kita kadira bi kat kastoy kapatag launa iti panangi kasaba iti ebanghelyo. Dahito record tayo iti libro iti Roma. Tinalantan tayo iti dagiti identity iti panakiamamo ni Apostol Pablo no sino isuna iti sanguanan dagiti Kristiyano nga dati lugar iti Roma. Isu nga sinagsagay sana isuna kat adipan tagabo iti Dios, isuna kat apostol iti Dios, isuna kat naisina iti ebanghelyo iti Dios. Itatangag sa pa talantanan tayo di nakaisinaan na the gospel of God, separated unto the gospel of God. Ada tayo iti panawon tata nga very familiar dagiti nga term, and the more nga iti may nga banag iti Bible kat agbalbal nga familiar papukpuka mo the essence na di kapapanan na di usto nga kahit nangasawan. Napalapas nga alal daw ada dagiti makidiskurso nga hanmat nga pabastos nga makidiskurso. Kayat da nga aginkuar dagiti banag nga maipanggap iti ebanghelyo. And kanang ilablab-laban na nga pasot iti ebanghelyo iti bautisar. Kanayon na nga ilablab-lablaban kan ibagbagbaga nga iti ebanghelyo kat ngayon na iti panakabautisar. So panakhan nga mabalin di ay may salang iti gospel. May salang iti gospel kat haan nga jay sangapulo nga bilin. Iti gospel kat haan mat nga jay 10 commandments. Iti gospel haan mat nga jay baptism. Iti baptism haan mat nga jay Lord's table. Iti gospel kat isura ito iti mensahe nga inaramid ni Diyos Ama. Nga inpakat, in-execute ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. Nga sarsaritaan na iti perpekto nga sakripisyo nga magikat iti ungot iti Dios iti tao. Sarsaritaan na may panggap iti panakasubot ti tao iti basol nga awan sa balinuhan nga jay panakatay. Di perpekto nga panakatay ni Kristo Jesus. Jay perpekto nga panakaitabo ni Kristo Jesus. Kastamot di panag-ungar ni Kristo Jesus. Ngano sino man kada tayo nga tao iti mga nay kanagtalok ti naramid nga diay ada iti biag nagdanayon. Isu iti gospel. Dijay iti sarsaritaan iti Dios may panggap iti ebanghelyo. Napateg unay daytoy. Importante unay daytoy nga banag gapusta adu ti ebanghelyo nga dumandanon itatanga panawon. Adu dagiti may bagbaga na ibaunda nga agbaling nga mensahero iti ebanghelyo ng ti bagbaga nga gospel kat dimang pabaknang. Dimang pasayat kano iti salunat nga sumayat iti biag mo awan ka problema iti dadumamot iti ebanghelyo nga panday bagbaga di apan lang agararamid iti miracles nga agagas kano. So dijay iti kunatayo kunada nga gospel. Adamot ti daduma kunada iti gospel iso di creation patium lang di creation ay salakan kan. Dagito iti banag nga nukit kitaan nyo dagito ikat it is a misunderstood iti nga panakaawat iti gospel. Dimot daduma di simbahan ti kapilya. No kunada nga gospel kat sarsaritaan da moton iti relihiyon da iti sikta no nya nga sikta ti enda no kunata yung nga gospel ti sarsaritaan da kat iti napintas nga biag da sarsaritaan da iti pilantropo nga araramidon da dagiti panagtultulong iti charity mayat madtagay but kat iba kada kayo haan nga iti gospel. Ti gospel kat pagtungtungan na kat sarsaritaan na iti may panggap iti panggap iti Diyos Ama. Nga inaramin ni Kristo Jesus, di krus ti Kalbaryo. Di plano ni Diyos Ama, ti panakaisalakan ti tao. Nga babaan iti perpekto nga panakatay, kan panakaykali kan panag-ungar ni Kristo Jesus. No sino man kada kayo, iti mga
talak ken mang anay ginarami nga dayay ada iti biag nagnanayon. So dayto ja kunatayo haan lang nga diyay agtalak di agpasakop ta amok nga amuyo diyay nam di point ijay kat di ada di panagpasakop ada di panagsamitar nga talkom nga isardeng mo ti trabaho iti biag mo nga isardeng mo ti bagi magtaltalak iti aramid mo nga talkom di trinabaho ni Kristo. Ada di panagpasakop nga anayom di trinabaho na di Krus ti Kalbaryo awanan da duma. Di tikat nga sawon iti panagpasakop iti ebanghelyo. Di ibatam dagiti basol mo ada ti repentance ken ada iti faith. Di full nga pamati nga talkom di trinabaho na umanay diay awanan da duma awanan ti ingayin mo gapus tanong ngayunam diay insulto ti sangwanan ni Apo Dios. So dayto iti kunatayo. Dayto iti banag nga masapul nga maisimpa iti dayto nga panawon. Inted ni lang Apostol Pablo. Inted na ti warning iti Galatians chapter 1 verse 6 to 10. Uray di 8. Ngayon nyo latat iten. Kunana di nailunod iti maysa nga tao nga mangayon iti ebanghelyo. No ngayunam ti ebanghelyo ni Kristo Jesus nga kurangam di panakatay panakaikali kan paragungar na nga isut ti mangisalakan nga ngayunam iti relihiyon kan iti sikta ngayunam iti sangapulo nga bilin ngayunam iti biag mo ngayunam iti relihiyon mo nga isut ti mangisalakan kanya kuna ti saw ti Dios dakkel nga kamali ka dakkel nga kamali diay kuna iti saw ti Apo pipiyapay nga mailunod ka di impyerno uray siya kuna ni Pablo no baliwak diay no sukatak ti mensahe iti ebanghelyo no sukatak ti mensahe ti ebanghelyo nga kunak nga hanggayam kastipay gayam ti trabaho tapno may salakan ka di ti ebanghelyo uray siya nga apostol dagiti kakadwa nga apostol uray pay maysa nga anghel dayta magapu di langit ket no baliwan na ti mensahe ti Dios pipiyapay nga mapanisunod di impyerno. Dayto ti pinakatema iti libro ti Roma may panggap iti ebanghelyo ti Dios. Taytat nga panawon mapukpukaw nakiwing nabangking nakillo iti ebanghelyo ti panawon tayo. Ada tayo ti panawon nga kuna tayo nga awanan ti ebanghelyo. Ada tayo ti panawon nga han nga amu iti tao no anya tikat na sawon iti ebanghelyo. Ti amu daket ti ebanghelyo isulaang di Bible. Di Genesis to Revelation. Ti daduma no kunang nga ebanghelyo isu ti Matthew, Mark, Luke and John. Haan nga diay ti ebanghelyo. Sa uwi ti Dios ti jay nam ti ebanghelyo ket haan nga diay. Haan amin nga karga iti Biblia ket ebanghelyo. Dagi daduma ket it is a writings concerning the history ti Israel. Tinaduma kat karga na maipanggap iti kapadasan na gitan na kiti Diyos nga naisurat para kada iti tatang panawon. Ngam ti ebanghelyo kat sarsaritaan na maipanggap ti panakatay. So amin nagiti verses nga sarsaritaan na ti panakatay, panakaykali kat panagungar ni Kristo Jesus, isu ti ebanghelyo. Not all verses contains karga na iti ebanghelyo. But dagiti verses nga sarsaritaan na ti panakatay, panakaykali kat panagungar ni Kristo Jesus, isu iti ebanghelyo iti Biblia. So the Bible contains history, dagiti kapadasan dagiti anak iti Dios, and the Bible contains iti gospel iti Dios nga isu iti mangisalakan iti tao. Mangisalakan iti tao ti kararuana. The Bible contains ordinance iti Dios. The Bible contains instruction iti leadership iti panangidaulo iti church. The Bible contains iti instruction o kasat na ogbiang nga Kristiyano. But the Bible, when you talk about iti gospel, the gospel is only referring to all verses and accounts nga mangituro, mangisuro, may panggap ti panakatay, panakaykalik ang panangungar ni Kristo nga isu iti ebanghelyo. Ti election kat haan bat nga isu iti gospel. Mabaling sabali ti doktrina iti election nga magkasagkap sa talata kapusta pinati ta ni Kristo Jesus. Mabalin nga sikakat mamati kang amin nga tao kat pinili ti Dios kat siya kat ada iti specific nga natayan ni Kristo Jesus na magkapsat tapay lang. So ito iti pangkitaan tayo, the gospel is not about the election. The gospel is about, and it is referring to the Father's plan nga in-execute ni Kristo Jesus nga inimplementar ti Santo Espiritu, which is the death, the burial, and the resurrection ni Kristo Jesus. So dahito ebanghelyo nga dahito dahito iti maysa nga major nga doctrine nga pangilasinan tayo iti pudpudno nga kapsat, iti pudpudno nga simbahan, no isu da kat pudpudno nga adi pan iti apo kan mensahero iti Dios.
Mamati na kadi iti biblical nga gospel. Anya ti gospel nga idandanon na kada kayo. Mangpabaknang, mangpasalunat, dijay lang kadi, ti bagbagana nga idandanon na kada kayo. Haan nga gospel di nangag mo kapsat. Haan nga ebanghelyo iti nangag mo kapsat. Ti gospel kat sarsaritaan na iti plano ni Diyos Ama. Ngay narami ni Kristo Jesus. Ngay na-execute ti Santo Espiritu nga umanay di sakripisyo nga tinarami ni Kristo. Inaramid na di panakatay, umanay ti panakaikali na pudpudno pasamak dihan lang nga naulaw ni Kristo Jesus natay isuna para kanya. Ken pudpudno ti panag-ungar na nga pamanaknak ti nagadu nga tao nga nagpakita na. Uray mismo ni Pablo ket nagpakita na nga isu ti rason nga isumot lang iti tiyempo nga nang lukatan ni Apo Diyos ti kapanutan nga agpay sugayam ni Jesus. Daytoy parparigatek nga persona isugayam di maururay nga Mesaya. Kapsat, nagbatay ka kadi iti pudpudno nga ebanghelyo ti Dios. Anya tinagbatayam nga ebanghelyo nga mangisalakan ti kalarwam. Kadua day ba kanyan? Iti pinaka the best nga pagbatayan. Ti panakaisalakan ti kalarwam. Katawad sa bali. Nuhan nga ni Apo Jesus. Ni Kristo Jesus di panakatay panakaikalik panagungar na. Awanan na duman. Ada one time ni abanak ni Uncle Robert ni Pastor Bob Dickman. Iti may isang conference iti Benguet. Naira na nga topic iti nga tinpukot defending the faith. Di Jude. Nagsalusod ni Uncle Robert kunana. Damagak ta kayo man na amuyo iti ebanghelyo. Dagiti workers kanda kayo nga datoy. Anya ti ebanghelyo? Medyo bimayag nga awan nakasumbat. Dan bigla dati nagsumbat, ni Kristo na tay. May isa di ay. Anya bay? Ni Kristo na ikali. Anya bay? Pangtalo, anya bay? Ni Kristo nagungar. Okay, very good. Anya bay? Dan bigla nga timal na dagi kongregasyon. Nagpukaw dagi pastor di likod, kakadwak di likod. Ni Kristo ag sublimanan. Kana ni Pastor Bob nga Dickman. Hanya mo ibagbagayo, han nga ngayon di jay, ti gospel. The doctrine of the last days is not even under iti gospel ni Kristo, ni Apo Diyos. The gospel is only referring to the death, the burial, and the resurrection. Di pa nagsublimanan ni Apo Diyos, ket sabali nga istorya diyay, nga nga naisakop iti ebanghelyo ni Kristo. Agsabali taman ti doktrina, ada ka man ti amillennial, post-trib, mid-trib, or pre-trib, yet naisalakan ka pailang no tinalak mo ni Kristo Jesus. The doctrine of the last days, is not the gospel. Just like the baptism, kathaan nga naingayon iti gospel. Just like the Lord's table, haan nga naingayon iti gospel. Iladladawan da, jay gospel lang. Isim-symbolize da lang, jay gospel. Nga anya jay isim-symbolize da, jay death, jay burial, namhaan nga iso ti mangisalakan. Jay mangisalakan, kat jay mismo nga trinabaho ni Kristo Jesus. The gospel of God. Kuna ni Pablo, naisinak iti panangikasaba, iti ebanghelyo ti Diyos. Di iti hintil ng nangunan. Ada dagiti tattao nga naisagana nga danunom kapsat. Ada dagiti daduma nga tattao nga para kanyam nga naituding. Namuga pustahan mo nga amo, ha mga pilpilian. Idaanon mulat ta, namno handa nga patyon, mabaling nga tisumbat na lang di ay, handa nga tsimpo, handa nga napili, hanga daksikat na ituding nga mangidanon ti mensahe. Kuna ni Pablo, naisina nga may kasabay ti ebanghelyo. Ada ti daduma nga naisina, ada du iti danunada. Ada ti daduma basikmat. Ada iti daduma talaga nga naagaduno nay. Agluplupyas. Ngam ti trabaho ti Dios han nga pinaduan. Han nga pinaduan iti indalan mo iti Dios. No pagtutungtungan tayo ti trabaho ti Dios, ti sarsaritaan tayo di jay, ket kina matalak ka kadi basit ngayon tayo ti Dios. Tawal ti nagdumaan, ti basit kandakal ti sangwanan ti Dios, gungunaan na, iti kinamatalok tayo, nga nangaywan, kanang arami ti trabaho na. Haan nga di pinaad-aduan,
Kanuda duma pipinasikat tayo pa inuda duman. Kung natin sa ti Diyos, matalak tayo dagiin sagana na nga tattao para kada tayo. So kanuda duma ure kasabaan dagiti daduma nga parentis ti anak ng hangay suda ti mangidalan. Ada ti daduma nga mangidalan kanyada. Ti daduma dagi Sunday school teachers, sabali nga Sunday school teachers ti mangidaulo. Maminano nga indanon mo ti salvation. Hanmod gayeng masika kung naman mawat dahan gayem. Bigla nga dati sinmublat niya. Ada gayem tinmawat. Iso tinangidalan kanya na kiniapo Diyos. Nga kunana. Kat nagbayag nga hawak mo isunas. Because han nga sika. Tinaitudingan na dagita nga tattao. Namti importante dyan. Inaramid mo ti batang mo. Ida duma mga kasaba. Ni, nagbayag nga membrum diyan ko na. Biglang nag-awis ka. Nag-invite ka ti may isang speaker. Iso pa lang ti ko na nga. Nakonbiktar ti puso na. Kat nakita na nga nakita na nga nagbasol iso na nga kasapulan natin mga isalakan. Kunak man no, inaisalakan di chimpuk nga nagbayag akti nga pastor. The reason is this. Han nga iso na dagiti na ituding nga mangidalan kanya na. Di importante law na dyan. Kat hang ka nga nagbalin nga unfair. Nasadot iti trabaho ti Diyos. Inaramin mo ti batang mo. Inarabid mo ti batang mo. Nga danunan dagiti tattao nga naisagana nga agdengeg kanyam. Kanti mensay iti ebanghelyo nga agtaod kanyam. Kapsat. Diya iti ebanghelyo. Kunada kanyak pastor hanak ko mo ti agkasaba nga iso nga agbibiyagak laang. Kurang latta di ay. Handa mo tamo no nagbiag ka nga napudno amuda ka diti ebanghelyo. Masapol agsaw ka. Kastamot lang di agsasaw. Masapol ibiyag mo. Tapno mamati da iti mensay. Diya iti importansya na iti biyag kanti panagsaw. Sunghan nga mabaling ako na tayo. Iso da lang tayo suda tinayaban. Tapastor da kan evangelista. Amin tayo. Kat nayaban nga mangidanom ti minsay. Adda tin tuding ni Apo nga danunon tayo. Kat ekspektaran ti Apo. Kat agbalin tayo nga matalak nga mangdanon kanyada. Paul separated unto the gospel of God. Kastamot si kakapsat. Naisina ka. Adda tinang isinana. Tidak duma dadu, tidak duma maisa, tidak duma basit. Tidak duma nabayag, tidak duma pagbit lang. Namadati nang isaganan ni Apo iti biyag mo. Iso nga naisalakan ka, naisina ka, para ti ebanghelyo ti Diyos. Agbiag, kan nagsaw ka, kan matay tayo. Nauray pa man natay tayo. Agpukpukaw ti testimonya iti biyag tayo. Ipukpukaw na iti ebanghelyo iti Diyos nga inakasaba kan inbiyag mo. God bless, kapsat. God bless.